А? Короче, сурта 2011 год, да. Вот это 2018. Так что дийшан ца ваьхна, тхо шин кӀанто сан болх беш бу-кх шуна. Единственное, и сан волел ма лела цхьа, а то сан тренировке. А жима къонах, представить, вай шара мах лец. Семейный человек. Ва алейкум ассалам. ХӀара воцуш, ва алейкум ассалам. Цхьа минот яй тӀагӀур я. Тхо точке дохуш ду. Рапид 0,5 кола и. Ой. Само, хӀу леладо те спорт? Со дела, спонсор ву-кх. Звезда ММА. Чисто, точки чу вуьгуш, цац капитан чу вуьгуш, акхан поддержка. Да, да, питание, да, чисто питание, да, вот я шухса. Питание, да, вот я шухса. Хазин, а как весогон цевеча, гу хавой? Ну, короче, сен, хӀокху дуьхьал беш бац, хӀокху дуьхьал беш сен, лину предложение, хьажа, лину боху. Кел боху те, хӀокху лем я, йо, схиде. Хьуьлеш хӀу я, эжа яц доху. Со уьсу къишло. А, передача, нормально. ХӀу я, эжа яц доху, со доху, со доху. А, листок сарайна, а? Цхьаъ, мо, ошибки вац, наверное. Ай, воча видео ца йоккхуш. Дов диа, ло диа къойн. И мал хьо. Мал хьо ша видео яра го я. Хаза. Кхайн йоккхуш. Замедленный гойч. Кхайн полный видео йоккхуш. Второй день, а, дел, дел, лома дел. Дел, кхайн вообще видео, ё. Ма, вообще, телефон, телефон, яккха. Ай, сана хаза, лодуг дел. Эра, я хижмели. Снимать я хват, вот, мал хум вот, ну, ца мо. Хаза, базука, амма тагылсо пока. Сай, 2 часа января. Эси ю аммо. О, 26 января, да? Байсангул мо ту ярич. А? Соперник мимо. Сайна Мигель Филиппе Бонес да Силва у. Я, да, ой, шу. Инстаграм чу вой шу, Левон Гетти чу. Хаза, я, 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 сини той. Син се я, зин цо эс бежкаш, бонус йоккхарим я цо. А я кхи. Да, да, дукха, ну, бонус йоккхарим. Ю бол, бонус йоккхарим бол, типа. Сейчас я кик тотер, да? Садик, цали. Ма со кик тотер. Да, да, со кик тотер, просто со бонус, хало арцо, мик шерзо. Бонус йоккхар тарю, и, видимо, хьо бонус йоккхар тарю. А, это, и бонус, а что, уж это, уже, давай, что. ХӀокхуьнга йоккхуьйтур яла, и гӀо баец вац, иштта хуьлийла, да. 25 номер, о, мировой рейтинг. Да, вала. Генри Сехудо, спарринг-партнер, олимпийский чемпион волуш, чемпион UFC, спарринг-партнер ву. Хьан хӀу ю рейтинг? Со 81-й, второй, что ли? Мировой. Да, вала. Хаза, сун важа, простой Мансур ву йо. Со 63-й, ворзан хина просто жим, боишься, я висорсу. Эйси я юкъа ухо, ой. Ва, до поры до времени, ой, сува, я, да, да, вакъит. Алло, Маркин, байн, якка кино гинё? Ицало. Да, дикини, а? Кино. Просто аси байик беганса, баг якъ ялер, езвайни дош. Иса выход муйнел шанде. Тхун эй? А. Суьг холюк шайл выход. Хомило хадитан. Сой. РФС лиги главный судья у. Ик. Самый жестокий на глуховой. На, ам хитам хит. Он нисо яш, что ам хит ма хит я автоматически, ца, о хит. Дица да РФС главный план чу. РФС план чу, да. На ближайшие 2 месяца. На ближайшие 2 месяца, РФС, сай план чу иза рюхюк. РФС Ян Иглс. В рамках данной организации ица. В рамках. А личный план, что есть? Не. Ну, а личный план вообще интересно, я. РФС Ян Иглс, лига шуса. Я там РФС буду. Ян Иглс. Ян Иглс. Это чисто, знаешь, для молодежи. Да, название добро или нет? Название уже добро. Свободно юридически уже хаятся, да, у нас все уже документы шарик подписаны. От 12 до 17 лет молодежи. Цан 17 шо кхаьчча, там уже год бен ма дац, цун переход. Ещё, наверное, уже проф. А, уже к тому времени всё готово, хорошо. Да, да, да. Вай лигехь, да, возможность хӀу хир ю. Первую цель са хӀу ю. Тахана вай цӀахь финансовый вопрос ду. Спортсменши. Турнирашка баха возможность яц, ахча дац. Выезд баха ца хуьлу, хийла нормально латалечу саг ву. СКФО ван ахча ца хуьлу цунна. Или Россия ван ахча ца хуьлу цунна. А Дала мукъалахь вай лиге возможность хир ю, вай лигера боец СКФО вахийта возможность хир ю вай. Россия вахийта возможность хир ю вай. Кхечу организацехь бой елча, вай боец цига дӀа а ван, хьа а вайта, нормально лата вариант хир ю вай. Иштта чисто, ближайший 29 декабря, Дала мукъалахь, первый турнир ю, Ян Иглс RFC. Хотя выложить дийр шу 29 декабря и 100% информация дийр шу, 100% йоцу информация яц. Последний ролик я Батукаев Саид-Мохьмад 22 декабря сийсара хьаьжжина леччуш я аьлла. Я информация ю са хетий? Цига хайп RFC, RFC, короче, леччуш волуш. Цо ял хетий? Да. Как раз иза чу лоча иштта. Тесан буьйцуш болх бац цунна, са хетий, регулярно бац, а. Вай долу, вай лайк ши, просмотр ши. Лайк ши, просмотр ши, хайп боху дош, это не наше. Конечно. А вайнага мы говорим, мы и в деле доказываем то, что говорим. Это вайнаг. Мы просто маленькими шажками, но в долгий путь. Да, и ду, и вай цель, и вай цель. Там бир бу, да, там вай да возможность вайна яларна. Вай паччахь Дела реза хуьлда цунна. Возможность елла цо, зал шина цо, хӀума дан гӀерташ сагана, шен ма хуьлу гӀо деш ву и. Дойкара хӀуьлу беш бу, тан лечаш Батукаев Саид-Мухьаммад ву, Килаев Ӏийса ву, Абдурахман Магомадов, Чужаев Муслим ву, вай клубе лечаш бу уьш тахана. Хьовсар ду тхой боишка. Тахана и цу чохь волу, и Хатуев, и Батукаев, тахана латвеш волу Килаев, Чужаев, ша мел верг выходцы из RFC бу. Тахана вай лигехь, вай турнирашкахь лата а лечу къа а хьийга, нахана бовза а бойзан. Мотивация ю, Янг Иглс RFC юкъа волу болчарна ду. Дера вазу, прямой, прямой пример шу. Ян Иглс вице-президент Хамзаев Русланс вай лиге хьадин къамел ду кхе. Ша RFC лиги турнирашка вогӀура а ву, ша диканаш хоржура а ву, латлуг лотитара а ву. Цо дина къамел ду кхе. Цо ша дийцинарг кхочушдой вай тахана теш ду, хӀунда аьлча иза оккхула хьалха ролик тӀехь ду ша дега. Вай цу ролике ца хьаьжчунна вукхунга хьажа дагадайта а дуьйцуш ду вай шимма. Ссылка в описании. Ссылка в описании. Палец вверх, палец. Примерно, цхьа тӀом болуш, цхьа хало йолуш хенахь, шен цхьа къонахий билгал болуш зама ю-кх и. ТӀаккха ша верг гучу волу тхуна цу хен чохь. Баккхийчу наха дуьйцу, зама гинчара дуьйцу. ТӀаккха иштта цхьа мирный хен чохь, цхьа волавелла ца лелаш, шен дуьхьа, нехан дуьхьа, цхьа араваьлла. Учитель хуьйли, спортсмен хуьйли, тренер хуьйли, кхетий? Шен вижен ца Ӏуьллуш, шен волавелла ца лелаш, цхьа гӀуллакх а лаьцна дӀалелаш. Примерно, Бай Ӏела, Ӏуьйла, ГӀойтӀар Мухьаммад, кхин верг, хьо хуьйли, кхин хуьйли. Цхьа шен тӀехь нах хила болуш. Уьш а мирный хенал заман къонахой бу-кх уьш, кхетий? Своего рода геройш бу. И шин цхьа зама мел дукха молодёжь. ХӀинца юьртара, вайшиъ Ӏаш волу юьртара боху, вайшиъ занятый го вайн зал чу вахча. Вай? Хьацар доккхуш кхетий? Буьйлабелла ца дезаш. И санна беш тан. Оьшуш дуй хиъча, кхин а болх чӀагӀлур бара кхой, барий? Хьалхалера элира, тӀом болчу хенахь, кхин долчу хенахь, хала а дара, шадерг дара. Несмотря и тӀом болуш а, и хало а йолуш а, ахча а хӀума а йоцуш а, и вай юьртара ИбрахӀим Ларсанов. Дала геттал бойла цунна дикачу хӀуманна тӀехь. И къонах хьахолур дара суна къамелехь вайшинна. Наха нохчий террористаш бу, бандиташ бу, хӀара хилла, важа хилла бохучу хенахь, тхо террористаш дац, тхо бандиташ дац. Дала декъал войла, Ахьмад-Хьаьжин хилла къамел а ду и. Цунна некъ а бу и тахана вай дӀакхоьхьуш мега. Через спорт, через образование. Через спорт, через образование мы докажем, что мы тоже мирные люди, мы тоже, короче, имеем честь и достоинство. У нас тоже есть культура. Амал дин ву и тахана, Курбанов Леча, хьалоцу вайшиммо тоже. Сайтиев Бувайсар. Сайтиев Бувайсар. Уггар вай къоман деэшан хан яра кхин. Эцу хенахь а хилла-кх вай и спортсменаш тахана. Мировой аренашка дӀа а боьлхуш, цхьана дерг къамел хьа а ца дойтуш, хилла нах бу-кх уьш тахана. Тахана а пайдехь болуш шайн къоман. Тахана а хьуна а дайн пайдехь а болуш, шайгахь долларг дуй, нахана, молодёжан пайдехь а деш. Тахана эцу хенахь, эцу наха и къахьегна хилча, тахана маршо а хилча, къахьега меттиг а хилча, самый высшем уровне залаш а хилча, ша дерг а хилча, и къа ца хьегча, эхь ду аьлла хета суна вай молодёжан. Шеко яц. Шеко яц. А футболист, о? Шамиль. Мотивация ло цунна, мотивация. Мотивация ло цунна. Хьакхеча. Ва алейкум ассалам. Мо? Алхьамдулиллах. Группа поддержки. ВагӀийта Мансур. Ва алейкум ассалам. Ва алейкум ассалам. Ма что? Группа поддержки. Ва алейкум ассалам. Ва алейкум ассалам. Ва алейкум. С Асланбеком. Как ты? Хьай, группа поддержки. Поезд, я, голову. Алан, Али. Рестлинг перевод. ВагӀийта Мансур мичахь? Леч боец. Асланбек. Типа деловой набор. А? Давай, зарядка. Хьо ма ву лечу вуй? Далее тобой. Сайд-Мохьмад дуьхьал ма вац, вац? Сайд-Мохьмад лечу ма вац. Цхьа весовой категория ма ду шу, по-моему, да? Группа поддержки. ХӀинца наха вуьйцур. Батукаевс эшар ву. Батукаева. Поддержка, хорошая. Ничего там нового у тебя. Мурат, то постоянно будет. Пить мял когда? Минут 10. Ага. Это ему не поможет. Абдул-Малик, я да, сейчас. Свидетель, что у нас сейчас. Абдул-Малик, доказательство. Салам алейкум. Муха, хьагуш ма цхьа ваьзна, собар де, сацал, сацал. Атенция шу. Ай, бизнес дай вот, спорт забросить, да. Хазин, а то репортаж, я смотрел твой репортаж. Куда ног чума та вистмун векстон. Да ладно. Хазин, гас кумат мобицит ма я байра. Вот, ава, вообще спортсмен, ава. Из-за кого не болеешь? 5 секунд. Давай. Иман, поддержка хороший. Поддержка. Синий угол, боец из города Грозный, Саид-Магомед Бабукаев! Красный угол, добро пожаловать, боец из города Грозный, Халид Шаипов! You say you a gangster, that don't impress me none. You say you a gangster, ain't seen a thing you done. I do it all myself, I ain't getting help from no one, from no one. Yeah, I'm young, 21, living in a crazy world, but I know the difference between a man and a hood. You frontin' like you got it, claim the hitting on your wallet, Gucci telling you the time and you watch it. Nah, I ain't stunning like my daddy. These Али. мила дета? А? Сан канал тӀехь дукха верг хьо ву массо метта. Вуй де, вуй де. Да, вуй. Репортаж хьо гелетан дукха бохбини. Малики Германия ма ву. Да, вала, вот, оставь. Я говорю, я. Близко, да, знаете? Одик чувствую, тот вот сейчас. Канал, да. Совет не он, да, совет не. Раунд проиграл. Ой, раунд